Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. No tendrás que preocuparte por las picaduras de medusas. En primer lugar, elige un área donde puedas nadar con seguridad. Si sabes que hay medusas alrededor, evita esa zona. Además, presta atención a las señales de advertencia y
observa si hay banderas moradas. Esa es la señal internacional de que es muy probable que encuentres medusas en el agua. Si ves una medusa que ha sido arrastrada a la orilla, no la toques. Incluso si el animal está muerto, sus tentáculos aún son venenosos y pueden hacer daño. Un regalo de nunca acabar. Si no lograste alejarte de las medusas y te picaron, no te preocupes. Sus picaduras raramente amenazan la vida. Claro, duelen mucho y causan una erupción. En casos extremos, el veneno puede incluso diseminarse por todo el cuerpo, pero si reaccionas rápido y correctamente, no habrá consecuencias nefastas. Llama inmediatamente a los servicios de emergencia si el área afectada es grande. Por ejemplo, todo el brazo o el torso. Si la medusa te tocó la cara o los genitales, o si tienes una reacción alérgica grave, la medusa de caja, que se puede encontrar cerca de la costa de Australia, Hawái y en el océano Indo-Pacífico, es especialmente peligrosa. Su veneno es increíblemente potente, así que busca una criatura azul clara con una cabeza en forma de cubo, que alcanza hasta 2 metros de largo. Suena como mi cuñado. Después de que te haya picado una medusa, sal del agua y mantén la calma. No toques ni rasques el lugar de la picadura, porque aún podría haber algunos tentáculos adheridos a tu piel. Vierte agua de mar, no agua fresca, eso es realmente importante, sobre el área afectada y déjala actuar. No la seques con una toalla ni nada. Luego, vierte una cantidad generosa de vinagre sobre los tentáculos de tu piel y deja reposar durante